Tso kuv na, kuv xav ntsib kws kho mob. Neb tsis khoom na. Nyob zoo thawj coj. Kws kho mob, thov koj pab kuv tus me ntxhais. Koj tso siab os, tsis muaj dab tsi lawm, kuv yuav nyob nrog nraim koj ib sab. Kuv niam. Me ntxhais, me ntxhais. Tus me ntxhais no yog kuv mam li tu, nej kav tsij tawm mus sab nraud. Ua tsaug. Nws muaj tsawg xyoo lawm? 8 xyoo. Peb nyuam qhuav sib ncaim tau 8 xyoo xwb, ua cas koj twb muaj? Koj saib, tus ntawm no yog nws txiv. Paj Noob Hlis, ua cas koj yuav ua tau li ko? Sib hlub tau peb lub xyoos, cas koj yuav ua tau li ko rau kuv? Paj Hli, koj lam dag kuv xwb puas yog? Txhob ua txuj lawm, ua neeg twb tsis muaj nyiaj, leej twg xav nyob nrog koj na? Txij hnub no mus koj thiab kuv tsis muaj dab tsi lawm, kav tsij mus, tseem tsis tau lig rau koj. Kuv tsis ntseeg, koj dag kuv xwb. Ib tug zoo li koj, txhob los hais hais kuv lawm, pab kom kuv lub sij hawm xwb. Ntawm no yog nyiaj nqe tshuaj. 3 lab los? Koj puas kam txais nyiaj rau kuv os? Kuv tus me ntxhais mob nyas heev li. Thaum ub koj txais tsis tau them na, koj tus me ntxhais zoo li cas, tsis yog kuv li teeb meem. Tsis zoo lawm, nkeeg nyas heev li, kav tsij tsuag tsuag. Me ntxhais, me ntxhais, me ntxhais, thov txim tsis pub mus rau hauv. Pheej Hmoo, koj puas kam cia kuv txais me ntsis nyiaj? Kuv tsuas yog kho mob xwb. Thov koj pab kho kuv tus me ntxhais os, kuv yuav txaus siab ua txhua yam rau koj. Kuv tsis nkag siab koj lawm, nyob ntawm no tau peb hnub peb hmos, muaj dab tsi ces kav tsij hais los. Ua, txog sij hawm mus saib me ntxhais lawm. Koj puas tshaib plab thiab? Kuv txhob txhawj nws os, muaj neeg saib xyuas nws lawm. Siv zog nawb me ntxhais. Siv zog peb mam li pab koj me ntxhais. Me ntxhais, tsam no yog ua li cas? Thawj coj tuaj lawm, kuv tsis muaj nyiaj, kuv thov koj pab kuv tus me ntxhais os. Tau lawm, mus hu nws txiv tuaj ntawm no. Koj saib nws nkeeg nyas heev na. Nws txiv dua twg lawm, hu tuaj ntawm no mas. Koj tus ntxhais ua cas lawm? Tseem tsis tau paub. Me ntxhais, me ntxhais, tawm mus sab nraud. Me ntxhais, tawm mus sab nraud na has. Pheej Hmoo, hais rau koj paub, nws yog ib tug me ntxhais na.